ini penampakan rempah-rempah yang tadi saya rebus, kayak kunyit, terus jahe sama serai. Nah, ini kan warnanya butek ya, kayak gini ya. Sekarang kita tambahin jeruk nipis. Luar biasa deh, jadi berubah deh warnanya. Ini jeruk nipis yang tadinya butek, kita aduk-aduk. Warnanya jadi kuning, jadi cerah deh. Ya kan? Kalau di sini sih nggak kelihatan banget, tapi kalau di gelas bening, tuh kelihatan banget deh perbedaannya. Dan ini tuh ini pas lagi panas-panas sih, jadi langsung berubah kuning gitu. Cobain ya. Dan itu bagus buat kesehatan.